Papanamanan arian. Inaldaw ka arumwar dito'y balay. Inak man nagpariband nanang. Agkulkulot mangaminan ti buko. Kaya't ko ti unat abok. Parlor latan ti papapanam arian. No sana parlor, department store. Kanayon ti panagpapintas kan panag-shopping mo. Wen atap no kanayon na napintasak nanang. Kat dinak to isukat tinubyo. Tapno mainila ba kanayon kanya. Ha? Kakaisunabak ng ginubyo. Wine, ngam ado ti mangibagbaga kwarta lakano ti kinayat mo itinubyaw. Taadayaw alaklakay ngam sika. Sapay nay, agtutu daw. Asino ti mangibagbagay ti kastaya? Basta kasta ti magmanggag ko. Aduda ang mangibagbaga. Uray la kay ni Maxia tagwapo mo't. Ay, apal dala ang kanyak dayta. Siyak ngamin ka ti kapintasan dito'y lugar tayo. Iso siyak ti inaram ni Maxi. Iso nga apal dala ang kanyak dayta nanang. Basta siyak naragsakak. Tabak nang ti pakiasawa akto. Apo sa bali manan ta kolor ti buok mo nariyan. Bagay ko mo lang, Elsa. No siyak lamay sa. Mas kay kayat ko dyan natural a kolor ti buok mo. Saan ko a type data a kolor? Makasisirap iti mata. Agsisinukat ti kolor ti buok mo. Blue idikwan, green manen. Sa ita, violet manen. Probinsyana ka lang agpaiso, Elsa. Barbaryotik ka nga min so di mo ti uso. Ha? Ay na, kastutiin ita, Elsa. Awan ka tam mo, ma. Ano? Di ka agungat arian. Ibagbalak lang mo ti agpaiso. Ay, di ka sumanaw no, di mo ti uso. Ignorante ka nga min, so di mo dagiti uso ita. Ne, di ka kumamot agsao iti kasta arian. Apay ngay nga uyawin nak. Kat agpadatamutla at taga-awaway. Naka-boyfriend ka lat adda mabalin na. Kunamutlan asino kan nga agsao, friend. Aggayom tapay mo't nga rod. Wen, taga-awawayak. Nga mamok ti sumuro ti uso, Elsa. Sana kaskan ka. Ay, tantanangam ti panagsasaw, Mariana. Sa nagaputa bak ng genobium. Kat lumastog kamutan. Maditi kasta, gayam? Kunam matla na sino kang agsasaumot, Elsa. Kasla damo pagkarkarit mo, mat. Di ta ka manlangan. No, adda ka sa pulam. Ibagam lang. Taikan ka iti kwarta, Marian. Agyaman nak, Maxi, my love. Ay na, nakasingsingpot ka unay kanyak. Gaputalab na lab ka, Ariana. Amin na kidrawem, ipakay ko. Di ka kaya tapayan, my love. Basta di nakisuksukat iti sa bali, ha? Saan to, Apolos, Maxi? Sika laang ti lalaki dito'y biyag ko. Sika ti pakiasawaak to. Oh, nakaragragsakak, Arian. I love you. I love you too, Maxi. Elsa, gumatangak man iti mantika balasang ko. Mabit lang, nana, Oh, ato'y nana. Agyaman nak. Oh, ato'y tibayad ko. Ay, nana. Adaman damagag kada kayo. Makimari-tesak man laeng, Apay, nagamamuan da arian kanjay lakay anobyo na. Iti ka no mo, social media, balasang ko. Ano kasta? Kadag ito'y laan nagkita da iti personal? Wain, balasang ko. Ang inaklon na mo adagaws. Di na pala nagamaamuan na imbag ngam inaklon na mo tayo. Sana bali, nana. Basta nasingpot di lalaki. Diya ka mo, Nasingpot siguro, Ay, binagbagaak mo't jay gayom mo. Bagak, saan nga agdardarasudos. Ang agpakalaing may bari-bar ti sumbat na no datuma. Ala, nadlaw kumot nga ruday takan ni Arian, nana. Kaslalim mastug kan timang sit manipod addan nobyo na. Hay, ngalala. Pasensya amlatan jay gayom mo, Elsa. Siya ko unti akid daw iti dispensa.
para iti anak ko, balasang ko. Ada akmanen, Arian, my love. I miss you, Maxi, my love. Ala, sumrekan. Agyaman ak. Awatin na gito'y pasarabukin ka, my love. Agyamanak, my love. Anya man nandag iti pasarabong kanyak ngay. Lukata ba? Tapno maamuam. Madamdaman ton. Aginiliw tapay, Maxi. Ngamin, kailiw kauna yan. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manen, Sir Maxey. Ay, wala. Kaya't kayo abisita, nanang. Ay, wan gayam. At tu'y tikwar tayo. Apay nga ikan nakiti kwarta. Kababain, sir. Ay, nanang. Awan ti rumba nga pagbainan niyo. Ta asawa kung iti mabiit anak niyo. Di man awagan iti, sir. Maxi, kung ayaw ka dilatang kanya, nanang. Ay. Alan, awatin yung tikwar tayo. Masit lang ba nagdayta kanya? Sa balin tumanintitid ko akwarta kada kayo. Intun asawa ikon ni Arian. Anya? Ay, saan, Maxey? Sa anak nga kidaw iti kwarta akasukat ti panangasawam iti anak ko. Gumatangak man iti karne, Elsa. Anya karne, Arian? Uran niya ditan, basta karne. 3 kilo, tas sidang dagiti aso mi ti daduma. Ha? Ipasidam ti karne kadagiti aso, Arian? Wana, kan 2 sardinas man, tanay baglapang isaw-sawan day ti karne asidanda. Ha? Ayun na yun. Nag-social mo't dagita nga aso. Kagagangay na ata social mga minan ti amo dahil sa... Ha? Ala na, itad mong tigat katangak tagawid akon. Ay, sige. Ang karnet manok ti adda. Nalawanan, 3 kilo. Ado ti bayad ko Inayon mo tay 2 sardinas. Uwan na riyan, mabitlaan. Ibatik dito hindi sa ngaribo, yag mong tigat katangak tamapanakon. Ala, awan samot pagbariyak dita sa nga ribo, Arian. In purchase ko nga minti collection ko, idi kalman. Kat si kapay lamot ti buena manok kita. Ay na, nagko na nga minaya bariyaam dayta. Saanan? Keep the change. Ha? Sigurado ka? Ala, nagdakulan ngay. Ay na, manumot la dayta kanya ngay, basit lang may kisay ti kwartak. Ha? Ala, yung muntigat gatangag tagawid akon. Napudutan, jak kaya ti mainitan. Sumurot akon ka ni Maxi nga agpasyudad nanang. Ipasyar na kano iji balayda. Anya? Kahit maturog kay Jay. Gawan Nay, Arian anak ko, kita Di kay pa'y nagkasar ka ni Maxey. Mga no makalipat kayo, anak ko. Ay na, agkasar kamin tumot lang. Di kay ka di madanagan. Tadi naktulok ko ni Maxi nanang. Lakayan tinubyo. Lukwan nakpailaan. Di naktulok ko day chay. Aguray ka. Apay nga yan nagdakkel tabag mo. Madumamen tilinaon day ta. Nanang. Ay, nukas ta. Agbayag kay Jay. Agyan kan sa mo ijayon na nakaw. Saan? Agbakasyon naklaan? Ang makitan to makidin no kasano? Oh, anyari yan? Mapanta ka din? Wala, my love. Ang agtutudo pa ilaang mat. Sa nabalit at damo lugan ta. Nanang, yawit ko pa ilang tanak yun Tapno, makapasyar mo di balay. Kinuun gayam. At iti kwarta nga inkarik kada kayo nanang. 20,000 pesos amin dayto. Saan? Jakawatan dayta, Maxey. No awatek dayta. Kaslamot gat-gatangam ti anak ko iti kastangar aramida. Ay na, awatan nyo kit din nanang.
Agin di kayo ba lang, mat? 20,000 daytan na di upay kaya. Ay, saan? Basta dya kayat nga awatay. Hala, Maxi, yigmonta siya kung timangtid kininanang ko. Mabain la amang awat dayta. Agin didi ka dilang ni nanang. Ang amin tunawan ka, kaya't namatlaan. Oh, ato yung tigat gatangam adanom, Arian. Ay, agyaman na, Kelsa. Ay, sapay agtudtudo pa'y lang. Ay, at titibayad ko, kukuha mong ti sukli. Ay, katala. Thank you, Arian. Uy, papanan nyo nga. Darling, kat ni, nagpigsa ti Tuto. Ipasyar na ka no ni Labs ko yung balayda, Elsa. Anya? Ay, kano ka ngay nga agawin? Magitan to, ah. Basta bakasyonak pa'y langit yung balayda. O sige, mapanakon kat ni. Ang mga naipigsa naman ng titudo. Ururayan na kung tinobyo kay Jelugan mi. O sige, bye, Elsa! Kamo na riyan. Sumrakan dito balay mi. Ngagbalin mo tan abalay mo. Wow! Nagdakkel gayam ti balay yo, Maxi. Nagdakkel a 2 grados. Ala, sumrakan. Ta, agpaisagana kiti merienda. Tag merienda ta riyan. Alona! Alona! Sa dinutan mo? Abay, ay, ah! Mangisagana kay ti merienda. Tapag merienda ni Arian. Ha? Maxi, babaunan nyo dahi dya, bakit? Nagsuplahan damat din? Ala, di mo'y kaskaso dahi dya, bakit? Umay kakitin, ta agpalas tapay nga umura sa tanto ag merienda. Nabahay man na nababahay ting sangpot mo. Talagang awan babayin mo, Maxi. Api akas jeti bagbaga dahi dya, bakit? Napud no ababaunan dahi dya dito eh. Api akas jeti bagbaga na ka ni Maxi. Kunamatlan asinon amang serser mo ni tinobyo. Ha? Makaungutan ni Maxi. Asit gak man laydan. Asino nga minday dya, bakit? Api akas lasig siguro ang mga papakan ka, Maxi. Di tan pagsaritaan dahi dya, bakit ko nakmet? Di mo bakibiyangan dahi dya. Tingit di may papan ka data ti panunutan ta. Maxi, Umay ka man kit di. Sa kayat kang arakupan, my love. kaano nga ron ngay nga agkasarta? Planuan ta pa yan na imbag, ti may papan iti dahi ta. Tadakkel ti magastos iti dahi ta. So, di mo pa ila panunutan, ti may papan iti kasar. Okay? Okay, Maxi. Ay, sika, babay. Tumulong ka mamatiti trabaho dito'y balay. Di kag senyorita, agtrabaho ka. Ni, apay, asino ka mang manmandar kanyak nana? Kaya't mo tayo pulong kay ti asawa? Agraraman! Awan karbo nga mamang ibagay ti kasta. Takabit na ka lang ti asawak! Ha? Anya nga asawa nga ibagbagamat? Kaduan mat? Siya ti original nga asawa ni Maxay. Iso di kag balin nga agraraman ha? Ta siya ti kasar ni Maxay. Iso ano siya ti sika? Nasaysaya at la pumanaw kan. Ngamen adda asawa ti nakirelasyonam. Ani? Apya di mo yung bagatagpaysukan niya, Maxi. Pakawanan na kumano naglibakakan ka. Diya kong pagan ano ni Alona. Si Kate Ayatek. Nabayagan asininaak. Apay nga ron nga kabkabalay kayo pay lang, no talaga sininamon. Iso ti mangikam-kamat iti bagi na kanya. Kas makita mo't. Agduma ti silid mi. Papanawam nga ron na dito balay mo. Ay, dak mabaling nga ramidan da ita. To sigurado adata ti papanawan na no bilang lahat. Dakdakkel ti karbang amit ti dayto balay ta lalaki ka. Ay, iso ti aking balay iti daytoy Arian. Ha? Sigo din abak nang naluna iti balasang pala. Kasakbay ang nagasawa kami.
Naipatakder nanda ito'y abalay. Anya? Iso nga alusan tantag na dito'y Aryan. Tulo awan ni Aluna. Awan pag naidan kin kwartata. Anya jay kunam. Ulito man Aryan. Ni Maxi. Adagaya masawa na, nanang. Anya! Ay, kunakon kay. Ay, da mo pa ilaapan nakakita ken kwa na pagdwa-dwaanan tilangana. Sinaab nga ruday. Nanang. Di kan makisinara kiti dayjay amaksay, Aryan. San kumanatang kenti ulaw? Anyalangan nga iti ibaga dagiti tattao no sinaakon. Nakarkaraw ama chismis ka no di mo sinaan dayjay tao. Isu sinaamon, itatana sa papay. Nanang. Total, saan mo't gaya mabaknang? Diyay mo't gaya masawa na ti baknang. Mayroon ranod laan. Di nakbasta masinaan Aryan. Andun tinagas-gastos ko ken ka. Sa ita, sinalak akas laawan anyawan na. Kasano? Inulbudan nak. Di mo imbaga nga dagaya masawam. Basta man jakon. Sardangan na kon. Pinapanaw na kon ni Aluna ijabalay na. Isu adatan ti agdan na. Ag naidta ijabalay yo. Ay, saanan? Tasan ka na paganano? Anya? Ha! Nukas tangarod. Bayadam amin. Aginas gastos ko ken karyan. Oh, agto tilistaan. Ha? Anya tinlis-listam di tangay? Listaan dagiti ginas gastos ko ken ka. Oh. Tinutal ko maten. Kita am titutal na. Ha? Nagdakalan? Talaga dakal. Bayadam dayta. Taday talaang tinam na maag apang rugyak. Tas sininaan na kon ti asawa. Anya? Nagpakpaka si akin ni Maxi nga iniinot kabayadan ti kwarta na iniintad na kanya. Kat iman nugot mat. Kat kaasi na, nabayadak mitlaang, apa man na nagtrabaho ak iti may sa grocerya, kas may sa sales lady. Kaya't ko nalipatan tinapalabas, nga may palagip mitlat ta kanya. Kat ita, adamatan bukod ko a pamilya, kat liman dagiti anak me iti asawa. Alakastan, to'y pagayam mo, Aryan. Please like, share, and subscribe. Thank you.